Okay, welcome back to another episode, everyone, of reading Thai newspapers and Thai news in the Thai language. Today, we're going to read a short article from the BBC Thai Facebook page. I found this article an hour or so ago, and it's basically just reporting on what the Prime Minister said about removing one of the ethnic groups living in a national park in Thailand, moving them out of the national park and moving them somewhere else to live. So it's like a forced displacement, I guess, of ethnic groups in Thailand, which have been there for longer than the actual national park has been there since it was officially declared a national park. So it's a bit of a controversial topic at the moment in the media and in Thai politics. Okay, so I'm going to read from the photo first, from the image, and then we'll move over here and actually go through the short article. รัฐบาลดูแลคนไทยและกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดแต่ต้องให้เกิดความเท่าเทียมกันไม่ใช่นึกจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี17มีนาคมปี2564ทำเนียบรัฐบาล Okay, we'll zoom in. Okay. ไม่ใช่นึกจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้นายกเชื่อว่ามีคนอยู่เบื้องหลังการชุมนุมของชาวบ้านบางกลอยยืนยันอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติพื้นที่ป่าต้นน้ำไม่ได้วันนี้17มีนาคมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงการชุมนุมของชาวกะเหรี่ยงบ้านบางกลอยจังหวัดเพชรบุรีเพื่อร้องเรียนที่ถูกเจ้าหน้าที่กีดกันไม่ให้อยู่อาศัยและทำกินในป่าแก่งกระจานทั้งที่ชุมชนอยู่มาก่อนพื้นที่นี้จะถูกประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติและมีส่วนช่วยในการดูแลผืนป่าพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นอุทยานแห่งชาติและต้นน้ำชั้นหนึ่งที่จำเป็นต้องอนุรักษ์ไว้พร้อมกับอ้างว่าคนไทยทั่วไปไม่พอใจที่มีชุมชนอาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวอีกทั้งรัฐบาลได้จัดหาพื้นที่สำหรับอยู่อาศัยและทำการเกษตรให้ชาวบ้านแล้วรัฐบาลดูแลไทยและกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดแต่ต้องให้เกิดความเท่าเทียมกันไม่ใช่นึกจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้นายกกล่าวกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลยังมีอารมณ์พลเอกประยุทธ์เชื่อว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังการชุมนุมของชาวบ้านบางกลอยที่ต้องการสร้างความขัดแย้งสร้างความไม่เข้าใจระหว่างรัฐบาลกับประชาชนเราจำเป็นต้องรักษาป่าต้นน้ำไม่ใช่หรอและต้องหาพื้นที่ทำกินให้กับเขาแต่ไม่ใช่จะไปอยู่ในใจกลางอุทยานแห่งชาติผมไม่อยากจะพูดแต่ไม่ได้โทษเขาผมโทษคนอยู่เบื้องหลังซึ่งก็รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังนายกกล่าวAll right, welcome back to the second part of the episode. We're just going to quickly go through now and do a few translations from this piece. I'm just going to pick out a handful of words. I don't want to go through the whole thing because it will end up taking half an hour or 40 minutes to do this if we do that. So I'm just going to pick a few words that I think are worth learning and worth knowing. So รัฐบาลแปลว่า government means government
And then next one is กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มชาติพันธุ์ which means ethnic groups or ethnic group. This one here. กลุ่มชาติพันธุ์ and then we have this one here. ความเท่าเทียมกันความเท่าเทียมกัน that means equality ความเท่าเทียมกัน equality. Okay, just going to zoom in. Okay, so this one here, มีคนอยู่เบื้องหลังมีคนอยู่เบื้องหลัง You'll see this word used quite often in Thai political discourse, and it basically means someone is behind the situation. So in this situation, there's kind of here we go, การชุมนุม, so which means rally, okay, to rally, like a political rally or a social rally. And Prayut is claiming, or he believes, that there is someone behind all of this. It's not just the ethnic group, the Karen people. He believes there could be like a political group or a government or someone with influence there behind all of this, and they're making it happen to achieve their own sort of political agenda. So that's a really good word to know. มีคนอยู่เบื้องหลัง Okay. อุทยานแห่งชาติอุทยานแห่งชาติ means national park. อุทยานแห่งชาติ national park. Right, and then we have นายกรัฐมนตรี sorry นายกรัฐมนตรี which means prime minister. So Prayut is the prime minister, so that's why I've got that there. And then the next one, he also holds a second position or second title, which is รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม which means defense minister. He's the minister of the Ministry of Defense, the defense minister. Or if you just want to know the word Ministry of Defense, กระทรวงกลาโหมกระทรวงกลาโหม Okay. การชุมนุม we've mentioned that just before, so rally, okay, ชุมนุม or การชุมนุม rally. And another important word to know, especially if you're interested in learning about ethnic groups, ethnic hill tribes, and the problems that they face in both like Thailand and Myanmar, you want to know this word, right? So ชาวกะเหรี่ยง ชาวกะเหรี่ยง, which means the Karen peoples, right? Or the Karen people. In English, we say Karen, right? To describe these people, we use that word. Thai people use ชาวกะเหรี่ยง ชาวกะเหรี่ยง. So that's an important word to know. Okay. Okay. อนุรักษ์ อนุรักษ์ that means to conserve or to preserve. So the Karen people, Prayut in this instance is claiming that they need to preserve the national park
And that is one of the reasons why they need to move the Karen people out of the national park. So Prayut is claiming the reason of conservation of the national park, even though these people have been here since before the national park even was a national park. So they clearly know how to conserve, the environment and take care of the environment, maybe more so than the actual central Thai government. So anurak, that means conserve or like preserve, and then like in a very informal kind of way, I guess, take care of. Okay. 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 Right. And then another important word is ความขัดแย้ง ความขัดแย้ง which means conflict. It's conflict. ความขัดแย้ง ความขัดแย้ง. So that's a really good word to learn if you're interested in reading newspaper stories about politics. Could even be politics, international politics or geopolitics. But you'll see this word, Kwam Katyang, used a lot in Thai news because obviously there's quite a lot of conflict in Thai politics. Kwam Katyang. And then we have สร้างความไม่เข้าใจ สร้างความไม่เข้าใจ so to basically, or we'll just use สร้างความไม่เข้าใจ so he's basically saying Prayut believes that there's someone behind it อยู่เบื้องหลัง the rallies, and he believes that they want to ferment or to start conflict สร้างความขัดแย้ง and they kind of start like a misunderstanding between the government and the Thai people สร้างความไม่เข้าใจ สร้างความขัดแย้ง they want to start conflict or ferment conflict สร้างความไม่เข้าใจ a misunderstanding between ระหว่าง รัฐบาล we learned that just before, government, right? Between the government ระหว่างรัฐบาล และ and ประชาชน so the people, the citizens of Thailand, I guess. ประชาชน. And then we have ใจกลาง ใจกลาง which basically means like the center. So ใจกลาง อุทยานแห่งชาติ, so in the middle of the rainforest, in the middle of the national park. So ใจกลาง means like in the middle, in the center of the national park. And then โทษ โทษ means to like blame. In this instance, means to blame. แต่ไม่ได้โทษเขา I'm not blaming the Karen people, right? I'm not blaming the Karen people. I'm actually ผมโทษคนอยู่เบื้องหลัง I'm actually blaming the person or the people who are behind all of this, which he's trying to kind of say it's not the Karen people who are really wanting this to be an issue. He reckons there's someone behind that supporting them or kind of encouraging them to protest or to rally about this issue. All right, that's enough for today. Thanks for all watching, and I'll see you again in the next clip.